datang pada malam 17 Ramadan, di mana pada malam 17 Ramadan malaikat Jibril mendatangi baginda Rasulullah SAW di dalam gua. Ketika itu Rasulullah SAW sedang berhalwat, sedang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga pada saat itu tuan-tuan dan puan, Nabi SAW menerima wahyu bukan senang ya, bukan senang tuan-tuan dan puan, melainkan beliau keluar peluh ya, keluar panas dingin ya, keluar panas dingin. Ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam disuruh membaca oleh malaikat Jibril, "Iqra ya Muhammad." Apa kata Nabi Muhammad? "Ma ana biqari wahai Jibril." Saya tak boleh membaca wahai Jibril. "Iqra ya Muhammad." Jawabnya tetap jawaban yang sama. "Ma ana biqari." Saya tak boleh membaca. "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." 3 kali disuruh membaca, Nabi SAW tak boleh baca. Jadi dipeluklah oleh malaikat Jibril alaihissalam. Kemudian diajarkan perlahan-lahan, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, allazi 'allama bil qalam." Hanya ada 5 ayat sahaja yang turun pada saat itu. Kemudian ketika itu Rasul sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu dengan panas dingin, keluar peluh, dan ketika itu malaikat Jibril mengajari Nabi Muhammad SAW sampai Nabi Muhammad boleh membacanya. Sehingga setelah itu Nabi SAW turun dari bukit itu dan sampailah di rumah. Kemudian beliau gemetar, beliau panas dingin, keluar peluh yang begitu banyak, sehingga bertanyalah seorang istri yang baik, dia tidak akan bertanya macam-macam kepada suaminya. Kemudian ketika itu Siti Khadijah, istri baginda Rasulullah SAW yang pertama, yang tercinta, yang terbaik, yaitu Siti Khadijah. Ketika itu Siti Khadijah memberikan sambutan yang hangat kepada suaminya ketika Nabi SAW sampai di rumah. Kemudian beliau tidak bertanya kenapa wahai Rasulullah, tidak, tetapi beliau langsung menyelimuti baginda Rasulullah SAW. Ketika Nabi SAW diselimuti, kemudian Siti Khadijah bertanya kepada sepupu beliau, di mana sepupu beliau yaitu ahli kitab, ya, orang Yahudi yang ahli kitab. Kemudian beliau bertanya, wahai, siapa nama sahabatnya, yaitu sepupunya bernama Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal ini kemudian mengatakan kepada Siti Khadijah, wahai Siti Khadijah, sesungguhnya suamimu adalah nabi yang terakhir, suamimu adalah seorang nabi yang mulia, penutup segala nabi. Karena kenapa Waraqah bin Naufal ini boleh tahu? Karena Waraqah bin Naufal ini adalah ahli kitab, ahli nujum. Kemudian Siti Khadijah balik daripada rumah. Kemudian beliaulah yang pertama kali percaya bahawa baginda Rasulullah SAW adalah seorang nabi, dan Siti Khadijah lah wanita yang pertama memeluk agama Islam. Jadi Siti Khadijah ini pun banyak perjuangannya, tuan-tuan. 1/4 kota suci Mekah Al-Mukarramah ataupun Jazirah Arab ini adalah kepunyaan Siti Khadijah. Tanahnya banyak, perniagaannya maju, bisnisnya berjaya ya. Tetapi pada akhir hayat beliau, semua itu hanya tinggal kenangan, hanya tinggal sisanya saja, yaitu pakaian yang digunakan oleh Siti Khadijah pada saat itu adalah 80 kali tambalan, tuan-tuan. Jadi baju Siti Khadijah pada saat itu 80 kali tambalan, yang mana pada akhir hayat beliau merasa belum sempurna Islam ini dibuat oleh Rasulullah SAW. Hanya satu permintaan itu, tuan-tuan, hanya satu permintaan Siti Khadijah pada saat itu. Wahai, dia bisikkan di telinga putrinya Fatimah, wahai Fatimah, sekiranya saya meninggal dunia, satu permintaan saya kepada abahmu, kepada Muhammad baginda Rasulullah SAW, yaitu guna
bungkuslah saya nanti sebagai kain kapan, yaitu surban yang sering digunakan menerima wahyu. Itulah permintaan bagi Siti Khadijah. Tuan-tuan dan puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika mendengar ucapan daripada istri tercinta beliau, ketika mendengar ucapan yang dikeluarkan oleh istri beliau disampaikan oleh putri Fatimah, karena beliau tak mampu ya, beliau tak merasa tidak elok hati, tidak senang hati apabila menyampaikan langsung secara pribadi. Apa jawaban Nabi SAW ketika mendengar itu? Ketika mendengar itu Nabi SAW nangis sejadi-jadinya. Nangis dengan senangis-nangisnya mendengar permintaan terakhir daripada istri beliau. Kemudian Siti Khadijah berkata kepada Nabi Muhammad, "Wahai suamiku, sekiranya engkau belum, Islam ini belum sempurna engkau sebarkan, maka sekiranya perjuanganmu belum selesai, maka galilah kuburku untuk sekiranya engkau menyeberang sebuah lautan atau sungai, galilah kuburku untuk engkau jadikan jambatan untuk menyeberangi sungai atau lautan itu, untuk engkau berdakwah menyebarkan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Besar perjuangan Siti Khadijah dan sehingga apa? Sehingga Siti Khadijah diberi khusus, ya, dibawakan khusus kain kapan beliau dari surga oleh Allah Subhanahu wa taala, dibagi khusus oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril. Malaikat Jibril membawa empat kain kapan. Yang pertama untuk Siti Khadijah, yang kedua untuk Nabi Muhammad SAW, yang ketiga adalah untuk Ali bin Abi Thalib, yang terakhir untuk cucu beliau yaitu Hasan. Kenapa Husain tidak dapat? Karena Husain mati terbunuh, tuan-tuan dan puan. Baiklah tuan-tuan dan puan yang dirahmati yang kita siap oleh Allah SWT. Alhamdulillah wa syukurillah, kita tak lama lagi akan sampai dengan hotel. InsyaAllah tuan-tuan dan puan bersyukur kepada Allah SWT yang membuat umrah pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimahullah yang dimuliakan oleh Allah SWT, selamat saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan semuanya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan umrah yang makbul, umrah yang diterima dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Baiklah tuan-tuan dan puan, perjalanan kita cukuplah panjang, 1 hari setengah hari, dari pukul 8 sampai pukul 12 tengah hari ini. Jadi kalau ada kata-kata yang salah dan silap, datangnya dari saya sendiri. Kalau ada kata-kata yang benar, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila ada kata-kata yang salah, mohon saya dimaafkan. Dan insyaAllah untuk keperluan ataupun untuk ibadah sedekah, ibadah sabil, ibadah wakaf Quran dan ibadah lainnya di tanah suci Mekah Al-Mukarramah ini, insyaallah kita akan berurusan terus dengan ayah wajan, ya. Silakan bagikan kepada beliau, insyaallah beliau akan membagikan sepenuhnya kepada saya. Oleh sebab itu tuan-tuan dan puan, berurusan dengan satu orang lagi baik, ya, insyaallah. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.